Duhdawt mi nan zaten chibai le. Ziangtin kan sam chu olten kan ṭhanter ding a chem tiang in rak thlir sak dingin kan run lo sawm. A hmaisa bika khasuon sen a hawng kan kheh kei, kan chan ding i blender sunga kan ret kei, kan rial ding. Chun a ti chu kan la ding. Chun coconut oil, ungsi, unghriak kan ti mi kha. Chumi le sam hrang i ṭha vitamin E kan rawi ding. Chu ṭhein burte sunga kan ret kei. Na lu na khawl zik tin ten na hni ding i, na lu para naze pakhat sung na ret kei. Na lu chu na hmet pha thei. Chun nazi pakhat a kim hnua lu khawlnak shampoo thawn na khawl fai thei. Awle, hitin kan sama kan kap ding. Subscribe, follow, like and share nak te thawn thazang in petu nan zate para tampi lungawina kan nei.